Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Ici les champs recouverts de neige, on ne les connaît qu'en photo. Le Père Noël n'a pas de traîneau. Bonjour, bonsoir, oui, bonsoir, parske nou lé bonsoir, nou lé in soir isi mèm, Bassin Labou, dans cette émission, cette nouvelle émission qui commence ici, une émission de cuisine, Plaisir Créole, bien entendu. Et ce soir, nou néna une équipe, mais vraiment une équipe, hein, pa mal de monde, pa mal de monde. Mi kroi avoir konté à peu près une vingtaine de personnes, et même plus si afinité. Mais comme l'afinité lé la isi, donk la poin de problèm, hein, nou néna quand même plus d'une vingtaine de personnes ce soir. Alors ce soir, nou manz lay. Pourquoi ? Parce que, ben, écoute, après les fêtes, après tout ça, donc il faut vraiment que nou régénère un petit peu notre organisme. Et pour régénérer notre organisme, rien de mieux que de manger sainement. Alors ce soir, c'est soirée grillade, que des grillades, hein. Pa de ri, pa tout sa. Pétèt néna in ti pé de ri osi, banna la di, parske néna in pé de moun i tien pa kont de tout sa, hein. Julie ki lé dèrièr la kaméra laba, i di amoin konmsa ke néna kèlk pèrsone la ce soir, i di konmsa, zot i vé zot ri avèk zot griyad, hein. Moin non, ce soir, c'est que ma griyad sèlman avèk in ti pé piman. Mé nou sa parl d'in piman ce soir, la, tout à l'heure. Oué, Lulu sa parl anou de son piman tout à l'heure. In piman, i paré ke ou manz in moitié de piman, ou rès atèr, é si ou la manz lot moitié, sé le SAMU i vien trap aou. Le SAMU i vien trap aou, i paré. Mé nou nora lokazion de voir son piman tout à l'heure, hein, é son ti piman la, sa akonpagn sé griyad. Alors, nou nora des grillades de porc, de poulet, mi koné pa tro, hein, porc ou poulet. En tout cas, néna une chose est sûre, poisson. Nou nora des grillades de poisson ce soir, et tout ça dans cette émission que nou apèl Plaisir Créole, isi mèm, isi mèm. La ousa la télé, zot i rogard, koi, parske, à mon avis, zot i rogard ke sa, zot, hein, Kanal Austral, bien entendu. Hein, alors, nou sa fé la kuizine, é apré, tout le long de l'émission, zot va dir anou si zot i èm ou i èm pa. Épi apré, à la fin de l'émission, nou va voir si zot la, non, an fèt, sé nou ki manz, é sé zot ki rogard. Lé injus, mi konpran. Hein, mé la proshèn foi, sé zot ki vien isi, sé zot ki vien shé nou, isi mèm, Bassin Labou, pou fé dé zémision de kuizine avèk nou é pou manzé avèk nou osi, hein, bon repa kréol, tipikman kréol, ou pétèt de l'océan Indien, kisa i koné. Alé, mi sava avèk banna laba, nou sa komans l'émision tout de suite. Lé bon, na Julie dèrièr la kaméra laba, nou na lékip de Roger de lot koté. Julie, fé amoin in koukou konmsi ki oi ali. Ben voilà, la i oi ali, hein. Mé ouais, in kou de bag, bann bag malbarèz, la, ok ? Bann bag malbarèz, la, hein. Coucou tout le monde, ça va ? Bon, nou sava, épi apré, nou retrouv tout de suite, in instan, dans cette émission que nou apèl Plaisir Créole. Alé, nou sava. Té, fé sho, hein ? Oui, té, mafana bé, konm di mon kamarad Madagascar. Alé, nou retrouv in ti koukou à Anne, à Mathieu épi à Alain, nouvellement recrue là-bas à Madagascar, Tananarive, pour Kanal Austral, installé à Madagascar. Alé, à tout à l'heure. Alé, nou retrouv. Alé. À plus. Non, mé le machin la pa konpri. Non, mé atann, tout le boi, i fé sarbon, le fané, va, i lès atann, konpran pa ali. Eh bien, bonsoir, bienvenue dans l'émission Plaisir Créole de ce soir, hein. Oui, excusez-moi, je suis à l'apéro. Je suis à l'apéro. Et nous sommes, ah ben, nous sommes accompagnés de nos invités, qui sont très nombreux ce soir, hein. Non, l'apéro, je rectifie, hein. L'apéro entend jus de tamarin, hein, punch sans alcool, punch local sans alcool, et limonade, Schweppes et Coca. Dakor, lé bon. Voilà. Na rienk kréol i konpran anou. Voilà. Bon, dakor, OK. Alor, kosa i fé aswar la ? Ce soir, nou lé soirée grillade. Grillade avec un petit peu de riz, ma la konpri de riz avec la morue. Enfin, nou va voir un petit peu koman banna i prézant sa. Mais majoritairement, c'est de la grillade. Poisson, poulet, porc, je sais pas, on verra, mais en tout cas, sûr et certain qu'il y a du poisson et un petit peu de poulet, bien sûr. Allô ? Ouais. Eh ben, la mèm pa koi. Toujours là. Soirée grillade. Ben, soirée grillade. Ben voilà, ben, na, ou fé parti de koi, ou ? Mi fé parti donn in ti koudmin, si néna. Ah bon, si néna. Ah ben oui, si néna. Si la promièr tann griyé pou mi manz. Comme d'habitude, c'est moi qui goûte. Ah oui. Non, la, si néna, sanz bien. Non, i rès touzour konmsa. Hein ? Sa mèt in ti pé lanbians, ben oui, ben, i fo mèt in ti pé lanbians. Ah oui, ben, pou lékip i gingn, i fo pa sanzé, hein. I fo rès konmsa. Koman sa va ? Sa va bien. Hein ? Alor, aswar ou fé griyad osi, ou ? Non, mi donn in ti koudmin pou griyé, mi donn in ti koudmin. Nou tout donn in koudmin, mé kisa i griy aswar, nou koné pa ankor. Ah non, nou va griyé. Hein. Ben. Ou va griyé ? Oui. Ou koné moin kisa sa griyé ? Ah, ou koné ? Ben oui, hein. Kisa sa griyé aswar la ? Ben, pourquoi pas ? Ben, il faut mettre la main à la pâte, hein. Il faut, oui. Bien habillé comme ça. Ah, ben oui, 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 oui. Hein. Non, nou mèt touzour la min a la pat, nou èm bien, nou. Nou la pankor trouvé lo griyé, non ? Hein ? Ben, nou va trouvé in instan, in instan, nou va trouvé. Ah oui, lé bon, lé bon. Ou lé griyé aswar ? Griyé aswar ? Mi éséy, mé pa tro sir, mi éséy, hein. Ou lé sir, ou lé griyé aswar ? Hein ? Ou lé sir, sé ou sa pou griyé aswar ? Oui, mi lé sir, vréman sir. Oui, oui. Oui, mi di aou. Koman sa va ? La limièr, ou, alé, tourn in ti pé. Ah, moin sa va bien. Koman ou ? Léo. Léo ? Oui. Léo Léba. Par léo, par léba. Pa dir malèr, hein. Atansion. Dakor, alor, mé ou lé promié foi nou voir osi ? Non, moin la déza ni. Déza ni ? Moin la ni avèk Christophe, avèk Rogers, moin la déza ni. Ouais, moin la fine ni an studio osi. Aswar, soiré griyad, parèy. Griyad, ah oui, mé dépan kosa i fé griyé, mé sa griyé, mé sa fé griyé tout de suite. Griyé, alor ? Ah oui. Ah, non, mésyé, mé sir k'ou na la tèt di griyé, ouais. Ah, sé mésyé koman ? Dino. Dino ? Ouais, Dino. Dino. Italien. Dino. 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 Ah, Dino. Mé sé malgash, sa. J'ai un copain qui s'appelle Dino à Madagascar, là-bas. Ah non. Ouais, ouais, italien. Sé koi li mèm, hein ? Italiano. Ah, italiano, ouais, ouais. É lé Italien, sé pa tré griyad, sa, non ? É mon méyèr kolèg. Ah, kolèg dé zinkonnu. Voilà, voilà. É, ah, ou koné dopi lontan, hein, dé zané, dé zané, dé zané. Oui, le ravané. Ravané, le ravané. Hein ? Dakor. Mé lé pa le ravané morisien, le ravané rényoné. Ah bon ? Ah ouais. Dakor, ou ravane. Ouais, mé ravane. Hein, tank ou ramone pa, lé pa grav, hein. Ah oui, sé vré, ouais, ouais, exactement. Exactement. Défoi, in ravanèr, lé pa tro bon, hein. À quelques occasions, peut-être, mais là, aswar, non. Na pa de sheminé isi, non ? Hein ? Na pa de sheminé ? Eh non. Hein ? Les cheminées, on n'a pas de cheminée ici ? Si. On a des cheminées ici ? Ouais, bien sûr. Ah bon ? Où ? Dans les hauts ? Dans les hauts. Allez. Non, lui, il est ravaneur. Ravaneur. Hein ? Ou ravane pa tro, non ? Non, ravane pa tro. Non, pa tro. Non, non. Hein ? Ah là là. Ok, kan i fo. On vous retrouve dans un instant, alors. Ok. Ouais. Bon ? Ok. Bisous. J'y vais, j'y vais, j'y vais, j'y vais. Hein ? Comment ça va ? Ça va bien. Ça va ? Et il paraît que c'est où le grilleur ? Je ne sais pas, mais par contre, si continue, sa manz zafèr brilé. Ah bon ? Ah ouais, oui. Ah, c'est qui ? Ah, moi, c'est Luciano, c'est la première fois que je viens ici. Ah ouais, ouais, d'accord. Donc, il faut pas continuer pour faire grillad demain soir. Peut-être pas continuer à faire grillad, mais autre chose, je pourrais faire. Qu'est-ce qu'on fait d'habitude ? Ben, donn in koudmin, i a zoignon, plis lay. Poin zoignon aswar la, poin lay. Si la poin zoignon, poin lay, ben, ma oir kosa bon la. Fo demann Cyclone. Donn amoin dot, donn amoin, pétèt anfil lo broshèt, pétèt. Anfil lo broshèt, ah oui, voilà. Anfil, ou koné. Ah ben, oui. Ah, ou koné, alor. Mé bon, atann, ma demann in kou. Cyclone, koman i lé, Cyclone ? Lé la mèm, toujour Kanal Austral, 24 branché, toujour. Eh, ou koné, a shak foi Cyclone lé la, hein, sé li la kuizine. Sé sirman ou le kuizinié se soir. Ah non. Non. non, pa moin ankor. Pa ou ankor ? Bin la, mé la, sé zis pou spèktatèr, pou rogardé la pèrsone ki va kui le manzé. É nou rod le griyèr, kisa i fé griy la viann se soir, parske... Ah bin, si, la. Griyad se soir, nou la pankor trouv le griyèr. Bin non, si ou la pankor trouv le griyèr, ouais, mé touzour la prézan, moin. Par défo, sra ou. Ah bin oui, bien sir. Hein ? Si ou trouv pa. Ah, si ou trouv pa, mé la mèm. Bone volonté, konm ou lé. Voilà, bien sir, sa pa. Ah, ou mèm, hein ? Ah oui, ah oui. É kanar dèrnié foi, té bon, hein ? Ah bin, koné, hein. Aux olives ? Aux olives ? Si ou vé fé aux olives, nou fé aux olives. Non, mé dèrnié foi, la fé koi, ou ? Sivé, sivé, sivé kanar. Apré, la fé roti kok osi, oui. Lé bon, alor, hein. Bin, é ok, pa de problèm. Néna in griyèr laba, hein. Ouais. Alé, la, ou la, va fé. Ah, mé non, mé mi griy pa rien, moin, mi rogard fèr. Mé non, mé mi rogard fèr, moin, parske, an plis, lé masérasion, lé trik, sa, zafèr dé gayar, sa, té. Ah non, mé, hein, mé ou va trouvé talèr, mé moin lé sir ke si ou fé ankor in, dé, troi ti tour la, ou kap trouv ali ou. Forséman mèt madam konmsa konm griyèr. Si, mi fé griyé osi, moin. Griyèz. Ah oui, griyèz, trè, oui. Moin, mi amenn lé bagèt, moin. Ah, ou amenn lé bagèt ? Oui. Ou fé marsh moun la bagèt konmsa ? Voilà, touzour, touzour. Touzour la bagèt. Ou voi pa ? Li lé koté moin. Ouais, ouais. Ankor la mèm. Oui. Kisa lé griyèr, la griyèz se soir, mi koné pa ankor. Sé Roselyne é Rogers, mi pans. Ouais, ah oui. Rogers lé la. É èske ou la déza vi Rogers griyé kékshoz ? Non, si. Rogers i fé kui in afèr. Non, li fé manzé, li, mi pans. Ah, oh, le zour. Non, le zour, mi donn aou manz doi. Si, se soir, se soir, non, se soir, sé in soiré broshèt. Nou la konpri. Ah, sé pa griyad, hein, parske, voilà, broshèt avèk griyad, sé pa parèy. Sé vilin. Voilà, voilà, voilà. Ah, Roger, sé broshèt ou griyad ? Non, broshèt. Mé le broshèt lé griyé osi. Oui, voilà, lé griyé. Donk sé dé griyad. Sé dé griyad. Voilà. Mé pli zoli an fransé, i di. Kréol i di. Eh, Roger, èske sé té griyé sa la ? Bin, sé moin la, moin, sé moin sa pas o four la. Ah, ékout, normalman, lavé graton. Mé moin pa amené parske lavé tro ti pé. Ah bon ? Mé la proshèn foi, kan ou koné bien Kanal Austral, amèn in ti pé, té. Oui, voilà, la viann, moin lavé dézosé, moin la pansé pou fé le broshèt. La rès in parti. Voilà, moin lès pou moin le graton. Sa, ouais, kisa sé té griyé, vréman ? Bin. Ma trouv kèlkin laba, lé avèk son tablié la. Ouais. Pétèt ke sé li. Ali mèm sa griyé. Alix, ou rod le griyé, hein. Ah, sé Alix le griyé, aswar ? Mé mi pans. Ah, nou kroi, non ? Ah, nou kroi. Oui, sé Alix é Roger. Oh non, mé Roger, non. Roger i fé sanblan, li, toultan. Ah bon ? Mé Roger, sé son mari, sa. Oui, jusqu'au dernier moment. Oui, i fé sanblan, mé mi éspèr se soir i fé pa tro sanblan, mé mi éspèr. Moin la zamé vi ali a la kuizine. Bin, on verra bien. Parske dabitid, sé ou ki fé la kuizine. Sé moin ki fé la kuizine. Sé li a koté. Bin la, la di amoin se soir, sé li ki fé griyé. On verra bien tout à l'heure. Sa va, le griyèr, la ? Alé voir le griyèr. Hein ? Ou lé sir ke sé Alix ? Ah oui, mé oui, mé si, si, aswar, sé moin i fé, i kuizine. Sé ou ki kuizine, sé ou ki fé la brèsh. Moin, mi griy le poison. Le poison, oté, sé in karang, sa. Dé filé de poison, sa, sé in karang. Ah, mé ou lé pêcheur, ou, Alix ? Pêcheur. Pêcheur, hein. Pêcheur devant l'Éternel. É devan lé zom osi. La, mi pé dir, sé moin é mon frèr Gilles Benoît ke la pèsh se poison-la. É moin, non. Ah bon ? Ah, ou non. Ah, si, si, si. Mon ami Roger lété la osi. Moin, zordi, mi kuizine pa, mi éspèr kui. Pou in foi, mi éspèr kui. Sé in ti oubli. Ah oui. Sé in ti oubli. Alor, koman sa i fé la viann la, la, anfin, la viann la, parske nou, la viann a koté. La viann, mi lès. Sa, sé lé broshèt. Mon ami Roger. Roger, sa. Roger, ouais. Lé vré, alor ? Ah, bin, sé vré, sé vré. Donk, sé vréman ou ? Oui, lané fini, la, sé moin ki fé. É sa, sé konm in antrepriz dan le manzé, tout sé bann travayèr. Ah bon ? Voilà. Hein. Moin la fé se soir, li fini, li fini in ti pé. Bon, parske tout banna sé bann travayèr. Non, sé bann dalon. Non, mé parske Roger i kroi in pé Pèr Noèl. Non, dalon. Ouais, li ariv trankil, Noèl, la, li di konmsa, sé Pèr Noèl, li ariv. Sé bien, bravo. Voilà. Sé, voilà. Nou di sa, apré, nou di sa dalon. Dalon, voilà. Dalon, dakor. Voilà. Konm sèt ané, nou la bien travay ansanm, bin, nou fini dèrnié ti kuizine pou sèt ané. Voilà. Voilà. É kosa néna konm pou fé griyé la ? Bin. Ou mèt la brèz, rogard sa, sho konm la brèz. Ouais, sho konm la brèz. Sho konm la, a mon avi, sa va èt le tit de lémision, sa. Non, sé pa sa. Sho konm la brèz. Non, mé sé pa sa, non. Sé sa, sé sa. Sé pa sa, sho konm la brèz. Atansion, sé isi, la. Ouais, égzazèr in ti pé, la, kan mèm. Ok, ouais. Sérieux, dan lémision. Sé sa, non. Sé sa, voilà. Sa, sé koi ? Non, mé se soir, sé Roger fé griyé ti tour. Sa, sé bon ? Ouais. Ah oui. Kisa la asézoné ? Bin, sé toi, Roger. Non, normalman. Toujours, toujours. Sé la di, hein, ben, li la tout di, li la di toujours. Sé mésyé de Marie, sa. Ben voilà, ben, i shanjra pa. Normalman, mi devé donn ali in kou d'min. Oui, ouais, i anmèrd. Mé moin la u in ti sousi se matin. Ouais. Out bato la rès an pann. La rès an pann é moin pa gingn donn la min. Mé ma partisipé, ma manzé. Voilà, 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 li la fé amoin tousèl. Bon, la, dan le tin, le tin. Le tin, oui. Poiv. Poiv. É apré, bon, nou va mèt in ti pé kat zépis. Moud, hein. Ah, la moud kat zépis, ah oui, moud, avèk lorié moud, in ti pé. Sa, mi koné pa, alor. In ti point masalé. Ah bon ? Oui. Parèy Malbar, oui, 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 oui. Pas beaucoup, hein. Ben, on verra ce soir, on va voir. Mé bon, é apré, sèl, bien entendu. Ah oui, sèl, ouais, bien sûr. Voilà. Mé i fo pa tro. Donk sa mèm, la, na poin ? Non, non, la, sé de luil. De luil, moin la mèt in ti pé, moin la mèt in ti pé. Roselyne, ou lé sir, hein ? Parske bon, mi domann ke Roselyne, parske la Roselyne i koné, hein. Voilà. Lé sir, sa, hein. Donk, oui. Rékapitule amoin. Donk, li la mèt sèl, poiv, kat zépis avèk lorié moulu é du tin. Le tin. Voilà. Sé, voilà, voilà. In ti pé d'luil, in ti pé d'luil. Non, pa plis ke sa. É ladan, la poin de trik shinoi, konm in siav, non, non. Oui, la siav, si, siav, la. Ah, na in pé, ok, mé si mi poz pa la késtion, la, mi pé pa konèt, hein. In ti pé siav, pa bonpé, alor, hein. Pa bonpé, pa bonpé. É dan le poison, alor, Alix ? Ah. Dan le poison, sé pa moin ki la fé la sos, mé j'ai quand même guidé. Bon, hein. Alor, néna in pé de siav, in pé d'luil. La, si nou anlèv le karang dési k'ou la pankor préparé, la, désou, nou voi sa ou la fine préparé. É ou la mèt tousa la, dé, du tin, du tin, in pé de lorié moulu, ouais, du siav, de luil. Ouais. É sèl. Ben, sèl, in ti pé de sèl, mé... Pié lorié. Parske in kou, Roger la amenn in pié lorié, pou moin, la pa pousé. Ah, la pa pousé. Non, parske sa, sé pié lorié dan l'Ouest. Ah oui, i pous pa dan l'Ouest. Non, non. Mé ma rodomann le klian, ma rodomann ali in ti pié. É la, lorié, sa la gagné, la. Moin, ben, sé Zaviron. Non, non, néna in gro pié, sé li. Ah oui, oui, moin, mi ramas, mé vo mié mi lès sèk. Ah, dakor. Voilà, voilà. Ah, provençal, alor. Oui. Ah oui. Ouais. Donk la, apré, la, i sifi solman mèt su la brèz, apré lé fé, la. La, mi mèt su la, in plancha. In plancha. A la plancha. Moin la zamé vi kosa i rosanm in plancha, moin. Ouais. Bah, non, mé la, il est un peu plus grand. Il est un peu plus grand. Hein ? Eh, léléktrik, sa, la. Oui, léléktrik. É moin, fine fé dopi bonèr, moin. Ouais, mé sa, sé pou la viann. Ah bon, sé sa le plancha, alor ? Sa, sé la plancha. Koté, ou vi a lèr modèrn, ouais. Ah, a lèr modèrn, bon, ben, moin lès le fé pou mon ami Rogers é mi fé la plancha. Non, sé... Bon, alor, ok, alor. Eh, bon, é sa, donk, sa, oui, pou akonpagnman, nou sa fé in ri shofé la mori. In ri shofé, Roselyne ? Oui, in ri shofé la mori, konm dan tan lontan, nou té manz le gran matin solman, hein. Ouais. Mé la, pou akonpagn griyad, nou la fé in ti ri shofé. É kosa ou sa mèt andan la ? Nou sa mèt in ti pé la mori dedan. Ah, la mori fine préparé la, hein ? In ti pé la mori. Oui. Zoignon vèr, in ti pé lay. In ti pé lay. In ti pé lay, de sèl, é voilà. É rougay tomat pou akonpagné. É apré, nou fé in ti rougay tomat. Sé pou sa ke nou voi tomat isi, hein. Voilà. Mé zot i koné, moin, pi moulin isi, mon moulin fine kasé. Mé non. Mé nou fé nout min. Avèk la min. Ah, la min, pilon, voilà, sé sa. Pilon, pilon, lé bon, ankor mié. Bien sir, lé pilon. Eh oui, non, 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 pa le pilon kalou la. Tro. Nou lé satiré, nou la. Nou lé satiré. Non, lé... Hein, na 10 an, pilon kalou. Na 10 an, nou retrouv le problèm. Mé bon, du moman ke le pilon, le kalou, i sé, nou ki dékraz, nou sé avalé. Mé bon, dakor, alor. Mé ben, ékout, é pi la, lé zoignon, sé pou koi sa ? Fé broshèt. Ah, ben, pou lé broshèt. Ah, sa, sé pou lé broshèt. É sa, sé pou le... É pi la poivron osi, pi sitron, hein. Pour les tomates aussi, on va couper quelques tomates en deux. On va écraser l'ail, sel, on va mettre sur les tomates et on va griller à la plancha. Dakor. Donk, si ma bien konpri, ke sé solman zot sa fé kui manzé. Ouais, é tout sa bann demoun laba, la, sé koi sa ? La, sé aspèr kui. Nou invit azot. Oui, voilà, nou invit azot, voilà. Nou invit azot. Nou invit. Pétèt tanzantan, zot va ni tourn in ti pé, non ? Oui, voilà. Té la, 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 la. En espérant que certains vont nous inviter la prochaine fois. Ben voilà, exactement. Hein ? Kan mèm, banna, moin néna in ti trik pou dir azot osi, la. Ouais. Mon papié. Non, pas in ti papié. Non, moin, mi fé in zoom sou papié. Moin, mi koné pa sak lé ékri. Mé sa, ok. Ou konpran lékritir, Roger ? Pa ditou. Pa ditou. Ah non. Li ékri konm li koz. Voilà, la. Bon. Li ékri konm li koz. Ben, li ékri konm li koz. Son madam la di konmsa, Roger, i ékri konm li koz. Ben, mi kroi, mi kroi é mi prouv, mi prouv. É tu vois. Oui, alors, dis-moi. Bon, voilà. Bon, ben, mi an profit. Konm nou néna in klip, bon, pou la fin d'ané, nou la tourn in klip Bonne Année. Oui, voilà, voilà, bon, ben. Chéri, ben. Hein, tiens, chéri. Oui. Chéri, sé lané proshèn. Lané proshèn. 2019, bon, mé, la. Anfin, konm di madam, nou lé kontan ke nou la fé in ti piknik. É voilà, nou la Nou la rakolté in ti moné pou nou, tout la bann la, nou la koz, nou la masin pou fé le klip, koi. Dakor. É voilà. Mé bon. É mi remèrsi azot. Donk, la fine sorti le klip, alor ? Non, la... Non, mé lé bann i oi le film la fini, hein. Oui, la fine sorti. Sa, néna in kou la, tap, tap, néna in kou la. Oui, la fine sorti. Voilà. Fine sorti, fine sorti. Voilà, voilà. Le klip la fine sorti. Fine sorti, fine sorti. Bann téléspèktatèr la, lé pèrdi, voilà, voilà, le klip la fine sorti, ouais. Le klip fine sorti, hein, parske an fèt, an débi zanvié, voilà. Hein ? Ok. Hein ? Ok, mé ékout, nou sava alor, hein ? Ouais. Nou sa atak zot rougay tomat. Rougay tomat tout de suite konmsa ? Bin, moin, mi fé rougay tomat, apré lézot i fé ot shoz. Bin voilà, hein. Bon. Rosine, nou atak. Moin, mi okip mon mori, mon ri é mon zoignon vèr. Eh, mé ou la mèt in marmit otokuizèr konmsa la, i vé dir ke... Non, apré la, mi mèt su le fé d'boi laba, hein, dan nout marmit pou moin fé revnir tousa. Hein, voilà, fé revnir tousa. Eh, Rosine, nou na ankor out shaker. Parske tout le moun kan i trouv amoin, i di amoin, eh, madam la, sa sété son shaker. Le shaker, in foi, ou la pas isi. Ouais, bin, sa i dat omoin in dizèn d'ané, hein, bin, ma la ashèt sa dan lé, mi di pa le non. Té fé dé réunion à domicile. Tupperware. Ah, bin voilà. Voilà, sé sa. Ah, in bone mark, hein. Ah oui, ah oui, tu vois. La fé 8 an, i vien kasé mon moulin. Ah ouais, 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 tu vois. Ouais, ouais. Ouais, ouais. Sé bon, bon produi. Sekou amoin, sekou amoin, sekou amoin. Le Tupperware, i di, sekou amoin, sekou amoin, sekou amoin. Voilà, sé de bon produi, hein. Voilà. É ladan, i fé bon zafèr. Ouais, bien sûr. I mélanz mayonèz, enfin, mayonèz, non, mé dé vinégrèt. Vinégrèt, vinégrèt, vinégrèt. Ouais, ouais, voilà, vinégrèt plito, hein. Mèm mayonèz osi, voilà. Mayonèz. Oui, oui, oui. Voilà. Mé ou mèt tout lé zingrédian, pou sekou, sekou, sekou amoin, sekou amoin, sekou amoin. Ouais, mé i paré ke bann madam, kan lé dan zot périod la, i fo pa fé sa. Ah, bin, la, nou périod fine dépasé, nou. Nou la apré périod. Ah, nou. Donk, i fé mayonèz toultan. Ah oui, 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 oui. Mèm avan, apré, nou, mayonèz. Avan la périod, apré la périod, nou fé mayonèz. Ma rien di, alor. Ah oui, non, ma rien di. Ok, alor, bon. É ou sa va prépar lé zoignon ? La, mi sa prépar zoignon, moin, la. Prépar zoignon pou lé broshèt. Pou lé broshèt. Pou lé broshèt. Dakor, hein. Eh, Alix, akoz out poison la, lé koupé gro konmsa la ? Sa fé griyé ou la, alor, hein ? Fé griyé konmsa, tèl k'il est là. Tèl k'il est là, sa fé griyé, alor, hein. Ouais, après, on va couper, Donk sé pa an broshèt, hein ? Ah non, non. Ah non, le poisson, non. Là, il me reste un à couper, là. Moin, mi sa prépar lé zoignon vèr. Lé zoignon vèr, sé pou koi sa ? Bin, pou le ri, pou le ri. Ah oui. Pou donn in ti pé de koulèr. Ouais, ouais, in ti pé de koulèr. Sur la fin. Sa gard in ti pé, Alix, Alix, moin, in ti koukou, sa lé ékri sou tablié la, la. Lé sho konm la brèz. Lé sho konm la brèz. Ah, ou... Mé sé pa Alix, sé pa Alix, sé pa Alix. Hein ? Sé pa Alix. Sé rigolo kan mèm. Sé rigolo kan mèm. Ben, voilà. É la, sa fé koi, la, sa ? Il faut tout pour faire un monde. Ouais, bien sûr. É la, bon, la, sé pou, sé karang, sa, hein ? Sé zis in karang. É la ousa, la, sé zis pou montrer, la. Ouais, voilà, koman ou la fé pou anlèv le filé. Le filé, hein, ou la, ou voi kan ou lé pésèr, parske bann pésèr osi i anlèv le filé, la, parske avèk le filé, voilà. I fé la, hein. É hop. Voilà, hein. Désolé, désolé. Hein ? É avèk sa, mintnan, mi pas le kouto isi pou anlèv le ti koté in ti pé, lé ti zarèt. La. Hein ? Le kouto i koup bien, ouais. Ah, la, oui. Sa, sé kouto pésèr, sa, sa anmèr, sa ? Ah non, non, sa rès a la mézon, sa. Ah bon, ou néna out kouto pou alé anmèr, anmèr é la mézon. Voilà, voilà. La, é donk, on fait de l'autre côté, pareil. Le filé. Hein, é avèk se filé la, hein, ou fé sa pa osi avèk, parske karang, i paré ke i fé pa sa. Ah non, ah non, moin, le poison mi pèsh, sé pou manzé. Mé avèk koi ou fé sa pa, alor ? On fait les appâts avec les pêche-cavales, le calamar. É lé mou, apré, kan ou anvoy dan la mèr, la, i shap tout de suite. Ah non, ou sinon, la bonite, la bonite. La bonite ? La bonite, c'est le meilleur. Ah ouais, ouais, ouais. La bonite, c'est le meilleur. Mais il faut pouvoir pêcher la bonite. Ah bah oui. Ouais. É kan i pèsh la bonit osi, i trap osi, hein. Ou soi tonm dan in bon, la, la. Ah oui, ah oui, ah oui. Mais plus ça va, il y a de moins en moins. Il y a de moins en moins. Sa, kan la, ou la pèsh de Saint-Gilles mèm, sa ? Non, l'Étang-Salé. L'Étang-Salé, sa, mé au filet. Au filet, alor. Au filet, ouais. Ah oui, rapèl. Roger, sa apèl amoin in soir, di amoin, nou lé anmèr, nou la, nou tann pèsh. Eh, Roger, sa amenn lé zimaz pou moin, non ? Oui, oui. Alé, nou rogard sa tout de suite, hein, nou rogard in ti kou lé zimaz, nou va parti pèsh sa, lé bon ? Ouais. É apré, nou rovien in ti kou talèr, lé bon ? Ok, pas de problème. Lé bon, Roger, si ou amenn lé zimaz ? Ouais, ok, la, amenn. Lé bon, bin alé, nou rogard lé zimaz. Ouais, nou rogard sa apré, nou rogard. Lé bon, alé. Ok. Et le problème, c'est que la passe est... Bouge pas, bouge pas trop, hein, parce que la passe est très réduite, donc on a intérêt de passer bien au milieu. Ah bon ? Et entre les piquets, sinon, bah, en fait, on accroche le moteur et on casse tout, hein. Comme le moteur est gonflé, le bateau commence à tourner. La, nou lé pré de résif, la, Gilles, hein. Là, on est carrément dans les récifs, hein. Oh là là. Ah, on est sur le récif, en fait. Mais en fait, ils ont creusé une espèce de rigole pour que les barques puissent sortir et rentrer, hein. Ah bon ? Parce qu'avant, il n'y avait pas ça. Avant, les barques qui sortaient, c'était pas des gros bateaux comme ça, c'était des barques de pêche, quoi. Ah bon ? Les gars, ils avaient pas ça, hein. Il fallait qu'ils suivent bien les endroits où c'était profond, un petit peu plus profond. Là, avant, on descendait à pied, là, on poussait le canot à la main, là, jusqu'à la pointe, là-bas. Ah, jusqu'à la pointe, là, tu vois, en fait, pousser le canot jusqu'à la pointe, là-bas. Mais là, il est dangereux, là, hein ? Ah, là, en fait, si tu t'embourbes, là, tu sors plus, hein. Agard amoin, Gilles. Obé, la, si mi gard aou la. Bin, lo bato, li lé dan shomin, o fon, dan lo larz laba. Apré, ma angrèn amoin. Ah bon ? Tap pa lo fégnan, tap pa tro for pou pa kas lo bato. Filé, filé, la glas. Filé, filé, la glas. Filé, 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 filé. Bah oui. Alon, Yos. Oh. Sé in zégui, sa, non ? Vole, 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 vole. Je suis un bateau. Sa promié filé, sa, hein ? Oui. Atann la-o. Ah. Ok. Alé, gro big up. Alé, alé, alé. Ah. Oui, voilà. Sé koi, li lé sa ? C'est une belle carangue. Carangue. Hop, hop, hop. Tiens. Mé anbras ali, mèt dan zot boush. Ah oui, là, il faut démailler avant. Non, non, anbras ali. Alé, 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 fé zot troi, fé in gro big up avèk sa la. Démailler avant. Alé, allez. Bonne année, Karib, bonne année. Oui. É big up Kanal Austral. Big up Kanal Austral. Ouais, mé la, lé danzéré. Non, la. Bon, dan la glasièr. Mé kèl fé griyé la-o, la ? Karang. Ah. Sé karang, sa. Sa, alor. Sa, pou griyé lé méyèr. Sa, sé zoli. Zoli poison. Alor, voilà la première. In gro big up. Sa, sé la pli bèl. Voilà. Sé bien sa. Oh, ki lé poison, la mèr la monté, la lign la kasé, ya mi konpran pi, ya mi konpran pa koman la mori vann bon marshé. Konpran pi, mi konpran pa koman la mori vann bon marshé. Mon mari pêcheur, oh, ki lé poison, la mèr la monté, la lign la kasé. Oh, mon mari pêcheur, oh, ki lé poison, la lign la monté, la lign la kasé. Ya mi konpran pi, ya mi konpran pa koman la mori vann bon marshé. Mi konpran pi, mi konpran pa koman la mori vann bon marshé. Bon. Atann, atann, atann. Voyez. Ah, ça y est, on arrive. Alors là, bon, bah, il faut une manœuvre très précise pour pouvoir arriver au ponton. Eh, nana poison pou la fin de l'année, la, hein ? Voi sa in pé. Ah, mé non, arèt avèk sa, sé. Recule en avant. Mé sa, poison, koman i naz sur l'eau, sa. Lé bon, lé bon, lé bon. In gro big up Kanal Austral, in big up pou Rogers, é bone ané zot tout. É joyeux Noël. Bon, nou va fé lo kari, nou va manz tout ansanm. Et on va écraser l'ail, sel, poivre, on met dessus et on grille. Ou lès pou son poison, sa na pa. Ah non, mé la, rougay tomat, asé, moin la. Ouais, sé rougay tomat ? Ah oui. Ou koup sa fin pou rougay tomat konmsa ? Bon, voilà, la tête. Abitié, sa. Ou lé sir la, sé rougay tomat ? Oui, moin la abitié fé rougay tomat konmsa, ouais. Non ! Mé lé kuizinié, donk, voilà, mé la kantité lé bon. Kantité asé, sa. É la, sa fé rougay tomat konmsa, in ti morso, ti morso konmsa. In ti morso konmsa, oui. Mèt in ti pé zoignon dedan. Mé ou koup pa d'min konmsa, la ? Ah non. Zé fèrmé mi koup. Mé pou fé la min ke mixé, moin. Oui. Ah, osi ? Ah oui, oui. É mi oi osi konmsa. Ah oui. Par kont, ah, na Julie larivé. Hello. Koman sa va, Julie ? Ah ben, mi vé gard in pé alor la. Mi oi, néna bout shové la. Hein, oui. Gard in ti kou la. Ah, mé regard. Pas lot koté, dakor, konmsa, pas lot koté. An plin milié. Alor, mé oui, mé non, mi té pa tro an aspé kui, mi té dan in, koman dir, dan in diskision for, for intérésan. É donk, lé aspé kui de lot koté. É donk, la, ma di, té, ben non, mi sa bouz in ti pé, mi sa vni regardé. É s'il le faut, mèt in pé lé min a la pat, hein, mé la poin la pat se soir. La poin pat aswar. É la min lé dèrièr le do. Donk, ou pé rien fèr. Ah, mé sé foutu, hein. Ah bon, sé foutu. Min é poin lié. Min é poin lié. Voilà, la pa gran shoz, lé zot pa fé. Mal barèz, hein, regard koman mal barèz, koman i lé. Oté, néna, néna, néna. Ok, madam Lulu, la. Eh, ou rant pa dan lo, kap koulé. Ah, ben, ékout, si mi koul, li va remont amoin. Ah bon, dakor. Pa tro gro. Eh, mèrsi. Eh, i tonm bien, la, pou k'ou fé lé zong. Éplush lay, la. Ah, o siklone. Ah, o siklone. Navé bezoin lé zong, nou, éplush lay. Sé lafèr. Dépann amoin in pé. Lé plito tousèl. Alor, Roselyne, kosa ou la fé avèk la mori, la ? Oui, la, mi sa fé frit, mi sa fé frit la mori. Ma la émiété. Oui. La, mi sa fé bien frit mèm. Dakor. Krokan, krokan. É sa, ou mélanz avèk lo ri apré, ou la di amoin. Apré, mi mélanz avèk lo ri. Ah, ben voilà, sé sa son ri spésial. Li la di amoin sé in ri spésial pou manzé griyad. Oui, voilà, sé sa. In ri spésial shofé. Voilà. Eh, la, nou va mèt in poêl sur le feu déza. Ah. É la, ou sa fé rovnir ali konmsa, la. Bien, bien krouté. Bien krouté, hein ? Bien, bien, bien krouté. Voilà. Ah, moin osi, mi fé sa. Ou koné koman mi fé sa, la ? Mi fé krout ali bien, mi mèt in ti pé lay dedan. Voilà, voilà, mi mèt lay. Sèl, poiv, é apré dé flèr zoignon dedan. Ah, ouais, ouais. Zoignon, bien entendu, hein, dé flèr zoignon, hein. Ouais, ouais. Sé in rougay la mori san tomat. San tomat, ouais, ouais, ouais. Bon, mé mi lès aou avèk mori, alor, sa va, voilà, parske nou, hein, nou, ankor dot aspé kui larivé, la. Hein ? Sé koi, ouais, sé in bon, bah oui, bah, je dis les filles, je dis, je veux une tomate, je veux des oignons, je veux du porc. Allez, les filles, dépêchez-vous. Allez, encore des deux, encore. Alor, li lé bien ankourajé. Voilà. Allez, les filles, dépêchez-vous. Allez. Oui, c'est moi qui enfile. Ah, d'accord, alors. Eh, tu sais qu'il y a une machine pour enfiler ? Oui. Je fais coucou à Manu. Manu qui est venu faire la cuisine ici et qui a un magasin de grillade, enfin, un restaurant grillade à Saint-Pierre, à la Ravine des Cabris. Oui. Hein, et lui, là, il fait griller des brochettes comme ça, 2000 par week-end. Oui, ben, dis donc. Manu, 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 félicitations. Bravo, Manu, té bon son truc, hein. Cabri ici. Té trè bon. Oui, mé sé broshèt té trè bon. Alé, fé rir. Voilà, voilà, voilà. Et donc, du coup, hein, il a commandé une machine pour enfiler les brochettes comme ça. Eh ben, moin, pa bezoin de mashine, mi fé avèk in boutèy. Une bouteille. Koman ou fé sa avèk in boutèy ? Ah, ben, sé la proshèn, ben oui, ben la, lé pa ashé, la viann. Sété plis, anfin, i moud la viann. É la, mi fé in broshèt, mé antièr. Ah bon ? Avèk in boutèy. Ok, mé la, ou di, mèt tomat avèk, la proshèn foi, ma montr aou. Eh oui, mé la, domoun i gard anou, la, i fo atann ankor la proshèn foi. Ben, très bientôt. Très bientôt, alors. Voilà, très bientôt. Sa, sé rienk pou ke banna i pui gard Kanal Austral, sa, hein. Ben, tout à fait. Voilà. Très bientôt, oui. Ok, alors. Oh là là, il y a beaucoup d'amour ce soir. Ouais. Donk, la, mi sa lans lo ri, hein. Sa lans lo ri, la, alor. Ma fine fé frit lo mori, la, mi sa lans lo ri. Ah, é Rose, nou trouv toultan a koté ou, kisa néna, in mésyé ki fé bo. Ouais, moin, sèrvitèr. Ki fé bo, hein, ki fé bo, hein. É la, sé ou ki fé ? Non, la, talèr, la, ni èd tout lo moun. La, ou èd, la, ou èd, hein. Dakor. Rosine, sa luil la ? Ben, na bonpé de ri, hein. Donk, i fo fé frit lo ri. Oui, i fo fé frit. Ah, dakor. Voilà, voilà. Prèsk in demi boutèy de luil, la ? Non, non, mé in ti pé ladan. In ti pé ladan, hein. Égzazèr pa. Mé bon, alor, hein, é mon réjim, koman sa fé, moin, la ? Hein, nou va fé lané proshèn. Lané proshèn. Sa fé. Mé bon, alor, é la, sa fé frit lo ri, mé vréman. Oui, voilà. Donk, la, mi mèt lé zoignon, mi fé rovnir lé zoignon vèr. Ouais. Voilà. Bon, ben, atann lo fé, koman, machin. Ah, i fo atann lo fé, alor, hein. É Cyclone, kosa ou fé la ? Ben la, di amoin kraz in ti pé lay. Donk, kraz in ti pé lay. Ouais, parske dan lo ri shofé la, sa mèt in pé lay osi, alor. Ah, ben oui, ben, di amoin kraz, mi mèt, mi kraz ali. Ah, ou sé, ou kraz, ou kraz. Ah oui, oui, kraz, pilon, pilon, kalou, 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 ah oui. Atann, moin kraz, mi kraz, mi fé ravaz. Fé ravaz, hein. Bon, alé, ouais, la, zoignon vèr laba la. Ah, mé lé zoignon vèr, sé koman sa ? Sé pou mèt dan lo ri la, hein, mé fé rovnir lé zoignon vèr. Ah, fé rovnir lé zoignon vèr dabor, alor. Oui. Ah, bril ma min. Ah, bril ma min. Sé sho. Ah, si, si, si. Non, on prépare un petit peu zépis. Zépis, oui. Ah oui, oui. Frit zoignon vèr. Promié foi mi oi i fé frit zoignon vèr konmsa. I fé frit souvan, zoignon vèr ? Non, pa souvan, mé i fé frit osi. Ouais, in ti pé, ouais. Mé normal, sa. La, tout i frit, sé normal, lo ri frit, sa, sé in ri spésial. In ri spésial. Tout i frit. Tout i frit. Oui, mé retourn lontan, té frit tout, hein ? Ah bon ? Bien sûr. Ah oui. Ouais, i fo pa demann mésyé de mari. In ri frit. Mèt in kou d'bout la. Ok. Mi oz pa mezir la, oui. Madam déza lé gran. Ah, mon madam lé pti. Moin, mé pa gran, moin. Ah, bin, mi koné pa, moin, la bann la di amoin, bien, donn amoin in pé grandèr. Ma pran, ma pran, ouais, ma pran, parti avèk. Ah oui, oui, ma parti avèk, moin. Mason, mason. Fé tout, mason, tout, BRD, tout, mi fé tout, moin. Tout, mi fé tout. Dékolaz, mi fé tout, tout, éléktrisité, tout, tout sak i toush batiman. Bien sûr. Pa tout, mé èspèr pou li, fé tout. Kan ou di tout la, li tonm su moin. Ah la la, ok, ah, moin, mé mason, moin. Oui, de père en fils. Père en fils. Oui. Alor, ou pran lantrepriz de papa ? Oh la la. Hein ? Moin mèm, la, i rès pi amoin lontan. Ou koné, défoi la, i fatig sa. Fatig ? Ah. Arèt, na, kan ariv in tan, fo arété. Fo arété. Ah, i fo arété. Mé sa pas pou bann jenn. Alé, mèt lay, Jean-Claude, hein. La, sa mèt lay ? Sa mèt in pé lay, voilà. La, lay dan lé zoignon, hein. Lay dan lé zoignon, hein, ke la, antrin de fé revenir, hein. Ouais. Julie, ousa lé ? La, la, Julie, Julie, in ti bat karé, non ? Bat karé. Julie, parti maron. Parti maron. Parti dra. Atann, mi mèt amoin konmsa, parske konmsa, nou voi o mié, pétèt, la. Hein, voilà, la, in ti pé mié, la. Avèk in ti pé de sèl. In ti pé de sèl dedan. Sèl, pa bonpé. Oui, parske, ouais, fé sa konmsa, revenir lé zoignon, mèt lo lay dedan, lo sèl par desi. Hein, in ti pé. Voilà. Apré, ou va mèt lo ri, hein. Lo ri. É apré, lo ri apré. Déza, bin, i vit. Sa, déza, i vit. Voilà. Fo pran lo ri, hein. É la, lo ri, hein. Non, konpran pa, konpran pa. Oh la la. On va mèt lo ri. Voilà. Bien sûr. Sé pou sa k'ou mèt in ti pé luil, alor. Ouais, voilà. Parske lé zoignon vèr, i aspir luil, hein. Voilà, sé sa. Ah, dakor. Mi konpran mié mintnan, alor, hein. Mé néna in trik la, lo fé, lo fé, la. Sa, o fé d'boi. Dabitid, sé sa, o fé gaz. Ah, bin oui, fé gaz, hein. Métriz mié. Mé la, lo fé d'boi, la, hein, ouais, oui, lé aléatoir, hein. Oui, voilà. Défoi, lé for, défoi, lé fèb. Défoi, lé fèb, donk, i fo nou adapt anou, hein. Adapt anou, hein. Voilà, bien sûr. Voilà. Hein, nou tourn. Mèt lo ri, nou mèt la mori osi, fami. Lé konm in jan ri, ri shofé, ri kantoné, bin bon, voilà. Sé in ri mélanzé. In ri mélanzé. Voilà. Mé avèk lo ri, ou pé fé bonpé de shoz, hein. Ah oui, bien sûr, bien sûr. Ou, parske zénéralman, nou manz lo ri blan, mé sinon, ou rajout in ti pé, mèm in kuison dan lo rice cooker, apré, rajout in troi. Voilà, bien sûr. Hein, i agrémant lo ri, lo midi, hein. Agrémant, bien sûr, bien sûr. Voilà. Anfin, momon i èm do ri, koman ? Do ri avèk dé zèf brouyé, la. Oui, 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 oui. Voilà, ou koné, sa osi. Momon i èm sa. Bin, i èm. Hein ? Mami, toultan, kan lo soléy i ariv lo samdi, i fé sa. Ah, ouais, sé sa, momon i èm bien. La koulèr, la. Bin oui. Gard sa, koman i lé. Mé rienk avèk sa, ou manz, avèk tomat. Ah, voilà. Sa va, hein ? Rienk avèk tomat. Ah, lindi matin, lé bon, sa. Ah, lindi matin, ma pa bezoin atann lindi matin, moin, sa, konmsa, moin. Dakor. Mèm dimansh, mi manz, moin. Ah bon ? Bin oui. É la, ou mèt lo rès, hein. Atann, mé mèt, fé mezir, hein. Voilà, mé la, sé fini. Alé. Parske la, ou na pi d'ot shoz pou rajouté, la. Non, non, mé rajout tout, voilà. Donk, tout lo moun i rogard anou, i koné koman i fé, la, hein. Voilà. I pran de luil, i mèt lé zoignon vèr dedan, zoignon vèr, de lay, du sèl. Du sèl. Épi apré, i mèt lo ri. Lo ri, é voilà. É ansuit, i rajout lo, la mori, la mori frit, hein. Mé bien, bien, bien frit, la mori, hein. Mé i fo lès bien krouté pou èt bien krouté, la mori, hein. Non, lo ri. Lo ri osi, fé krouté apré, hein. Fé krouté ali in ti pé, voilà. Fé krouté ali, la. Bin, sé sa. Mi voi, mi voi, mi voi, hein. I apèl sa in manzé maléré, le matin, oui. Voilà, oui. Manzé maléré. On dit manzé maléré, mintnan, sa, lé jan, i manz sa, hein. Ah oui, ah oui. Sa lé pa maléré osi, i manz. Sa lé pa maléré, i manz. Sé bon. Avèk in ti broshèt apré. Ouais, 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 ouais. In ti piman. É ou la vi le ri maléré, koman i lé ? Koman i lé ? Koman sa i lé ? Maléré, koman i lé ? Maléré, koman i lé ? Sé sa, le ri maléré. Maléré, ouais, sé sa, le ri maléré. Ah, la, mi vé èt maléré toultan, hein. Hein ? Ah oui, hein. Mé le rish, koman i lé ? Sé ke le rish, koman i lé ? Bon, déza, le rish, koman i lé ? Eh, domann lé jan. Hein ? Hein, domann lé jan. Ouais, ma domann la, koman trouvé ? Moin lé kamarad dedan. Ou lé kamarad de Gilets jaunes ? Oui. Ah, mé domann ali. Ma domann in ti kou, hein. Ben voilà, sirman li koné. De ri rish, koman i lé ? Voilà. Ma domann ali. Sa pa de ri maléré, sa, parske la mori, lontan, té moin shèr. Hein. Mé koméla, lé pli shèr ke la viann. Ah bon ? Mé lé pli maléré, la. Ouais, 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 ouais. Hein ? É sa, la fé osi tanzantan ? Ah, toultan. Toultan, sa ? In ti zèf brouyé avèk dan le ri, ben, in ti rès. Ben, défoi, konm mi sa travay tout la zourné, le midi, mi pas in instan la mézon, konm mi pé. Ben, mi fé sa, hein. Ah bon ? Vit fé, vit fé. In ti gazon de ri, in ti trik, vit fé dedan. Konm koi le manzé kréol lé pa tré konpliké, hein ? Ben non, non, non. Ben, mèm moin, mi té travay avèk shé bann zorèy, konm nou di la. Oui, oui, oui. Mèm zorèy la, ben, i èm bien ma kuizine, hein. Ah bon ? I di, ah oui, ah oui, oui, oui. I di, Annie, inproviz, inproviz. Voilà, inproviz. Mi lès aou la kuizine, ou fé sak ou vé. Dakor. É moin, mi èm fé la kuizine. É dan la kuizine, néna osi vésèl, parske la, ah, ben, la vésèl. É de sa, sé vésèl, sa. Hein ? Moin la di vésèl, bann i fé vésèl. Moin, tout. Moin, in baba papa. Hein ? In baba papa, mé moin, pa le moun i fé vésèl. Oui, di. Hein ? Ciao. Lé bon. Eh, ou èm bien fé vésèl ? Ben, in pé tout. Tout sak i konsèrn la kuizine, oui. Ah bon, pa sèlman vésèl, alor ? Non, pa sèlman la vésèl. Parske mi kroiyé ke néna vésèl, moin, parske dopi talèr, mi oi rienk ou fé vésèl. Non, mi sort anfil lé broshèt. Dakor, ok. É dan la kuizine, kosa ou gingn bien fé vésèl ? Mon kari, mi gingn bien réisir. Oui. Masalé kabri. Ouais, pa mal, la rès pou otan. Ah ben, i vé pa dir. Bon, donk lé fo tousala, alor. Non, sé dé zidé resu. Oui, sé sa, alor, hein, pa bezoin èt malbarèz pou gingn fé masalé kabri. Pa ditou, non. Ah, dakor, ou koné ke la ou zèt pa bien la mar. Ah ben. Bon, apré, fo le kont la mar, ou sa, parske la mar, voilà, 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 isi. Pétèt Sint-Mari, laba, néna inn. Ou koné la mar Sint-Mari ? Sint-Roz la poin, donk, non. Sint-Roz la poin. Ah, dakor, alor, mé bon. Eh, mé talèr, ou ésplik anou in ti pé kosa ou fé, lé bon ? On verra bien, ouais. Ok. Dakor. Lé bon, hein ? Lé bon. Ok, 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 alor. Ti vé broshèt la fini, gard tout sa broshèt la. Ah oui. Eh, mèt in ti tab dan bon shomin la, siklone. Hein, fé kui sa la. Ah, 1 euro 50 par broshèt, sa, ah oui. Hein ? 1 euro 50, pi 2 euro 50, parske la, koman la vi fine arivé la. Koman la vi fine arivé, la viann. Ah. Hein ? Donk, néna in pé zoignon vèr, poin la-o. Zoignon vèr, néna, mé fo lé bon dan la kour, té fé noir la tèr. Ah bon ? Ben, ou vé ankor ? Ben, in ti pé, la, ou vé anvoy amoin dan la kour, pou lé bon zoignon vèr. Mé na kaloulou anlèr la, koi. Hein ? Na kaloulou. Non, mé ok, aswar, la tèr. Eh, li vé anvoy amoin aswar la, rod zoignon vèr. Ben, apré, na pa le shoi défoi, hein. Konmsa, lo kari lé bien, pou èt zoli la. Lom épi lom. Hein ? Jean-Claude, lom épi lom, alor. Hein ? Mi koz dèrièr. Oui, mé mi fé lémision, mi sèrv la shoz. Oui, sé vré. Hein ? Ou té fé sa, rod osi zoignon vèr. Eh, lom épi lom, alor. Lé bon, alé. Koman sa va, alor ? Alor, Julie, kosa la arivé, ou tann gard griyad, hein ? Ah oui, mèrsi papa pou griyaz. La, i komans, alor ? Ben. Lo fé dan lo paké, la, non ? Mèrsi papa pou griyaz, hein. Ah, kèl pa mal, mèrsi. Sé shak instan pou tourné. Alé. Ti, voilà fin d'ané, hein. Eh, Julie, i koné mèt griyad si lo fé, hein ? Broshèt si lo fé, hein ? Ah, ah, ah. Batay pa, batay pa, hein. Mi pans amoin, griyad de papa, papa té tré bon, té griyad, hein. Ouais. Voilà. Ti pansé pou toi, la, hein. Hein ? La pou lo non, papa ? Doi èt konm ou, sa, son non. Mésyé Intel ? Non, non, mésyé Intel. Mèt ankor dé ti Intel. La, sé son non, hein. Chef ? Bon. Rougay tomat avèk in piman. Ah, kas amoin vèr. Avèk in piman, la mèt in piman dedan. I paré ke sa, sé le piman, in, bizar la, non ? Voilà, moin, le piman la, ou ? Li di, mé ke pa, promièr foi. Promièr foi. Promièr foi. Promièr foi, oui. Moin la mèt in piman dedan, é moin, lé jan la gouté, di amoin, banna la gouté, di amoin lé for. Trè for, in. Trè for. Sa, sé mésyé Lulu la amenn sa ? Oui, mésyé Lulu la amenn sa. É moin mèt in, sé la promièr foi. In, moin mèt in, moin pran le moiyin, moin mèt dedan, i paré ke lé trè, trè for, i déshir la boush. Voilà. I déshir la boush. La boush, la boush. Demin, va mèt in glason kèlkepar. Moin, lané, moin la fé, moin la vni isi, moin la fé, koman ? Épi sos piman ki déshir. Sé bien. Mé sa, sa i déshir pa solman sa. Mé la, zordi, sé rougay tomat ki déshir. Dakor, alor, lé bon, moin, rougay tomat ki déshir, la, mi èm sa, moin. Ah, oui. Mé bon, pa grav, la rokolé le landemin. Sa va, Lulu, moin ? Alor, Lulu, oui. Avèk sak ou la amenn piman la, isi, piman déshir la ? Oui, oui, moin la amenn la. In. Bin, moin la gingn in kamarad de Sint-Ann. Ouais. In dalon amoin, bin. Ah bon ? Bon. Ouais. É piman la, la, vréman, i déshir vréman ? Ah, bin, si ou la pa fé atansion, i fo fé atansion avèk sa, parske si ou la manz, ou la dépas la doz, i mèt aou, sa, pran la glas, ou sa dot sal de bin vit fé, bien fé, in. Ah bon, koman i apèl piman la ? Eh bin, le vré non, nou, nou di, nou la di piman turbo. Ah, piman turbo. Bin, mé son vré non, sé Trinidad Scorpion. Ah, dakor. I vien de kèl landroi, sa ? Eh bin, sa, mi pé pa dir. Mé ou plant sa shé ou ? Oui. Ou amenn dé ti plan pou moin ? Bin, i paré in gro rougay tomat konm li vien fé la, in demi la, sé in demi piman, sé. Ah oui, mé sé, ah oui, sa lé for, i manz pa konmsa, sa. Ouais, i paré le bon la manz sa de bann, Bin, sé, bin, li rotonm dan la variété, d'in dé piman le pli for du mond, koi. Ah ouais, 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 dakor, alor, ok, in. Mé bon, alor, ok, in. Bin, ah, ou na lé troi pié. Bin, plan, moin néna. Plan, moin néna, tout. Plan, moin néna. Donk sé in moun, in zour, i vé in plan, i donn ali. I donn ali, bin. I donn ali. I donn ali. Lé bon, alor. É la, moin la amenn demi pou ou aswar, pou ou semé, si i vé planté. Oui. I vé planté. Daniel isi pou semé. Bin, li va planté. Li va planté. Bin, pa de problèm. Dakor. Mé i fo fé atansion avèk sa, in. Ah bon ? Ah oui. Danzéré ? Ah ! Danzéré. Parl pa. In. Ah oui. Parl pa moin, alor. Ah oui. Bon, alor, ok. Bon, mé bon, alé voir in ti kou la, voilà. Lé bon, Jean-Claude. Pa de problèm. Manzé, èl i manz touzour in gazon de ri avèk son piman. Sé sa, son piman la, alor. Eh bin, di donk. É li pran in seriz la, Lulu ? Ba oui, mé néna in trik de, lé parèy in skorpion, parske banna la di le skorpion. Ouais, Trinidad Scorpion. Trinidad Scorpion, li lé parèy in trik de skorpion, ouais, on voit dessus. Ah, mé ouais, li la. Oui. Eh bin, di donk, é sa lé for. Le rouz lé pli for ke le oranz, é le oranz lé ankor moin for ke le vèr. Donk, li komans èt vèr, li devien oranz, apré li devien rouz. Ah oui, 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 trè kosto, oui. Trè kosto. Oui. Mi avou ke lé kosto, mésyé. I resanm piman kabri ? Oui, i resanm in pé. Mi avou ke lé kosto. Pou in grin ou la mèt. Oui. In grin banna la mèt dedan. Sa, non. Mé lé kosto, trè kosto. Piman kabri, oui. Ah, ou la gouté, ou, sa ? Oui, oui. É alor, lé vré... Moin, in gran manzèr piman, mé lé kosto, mi pé avou, ah oui. Ah bon, alor. Ok. I fo pa mèt troi, kat dan rougay tomat konmsa, in. Pa troi, kat dan rougay tomat. Non, la mèt in sèl. In sèl dan rougay tomat. Oui, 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 oui. In. Oui. Bin, bon, alor. Ok, nou va gouté talèr rougay tomat, voilà. Nou va voir si déshir, si déshir pa. Sé bon. Bon, mé sa va dan lé zégui de fil pou koup, alor. Ouais, touzour légui avèk le fil. Sa i ariv aou la, ou aroz avèk koka ou koi ? Siav, siav, in. Siav, sa, lo kèk, sé koka, moin. Non, sa, dolo avèk siav, dolo avèk siav, sa. Moin donn mon pouvoir, siklone avèk Benoît, in. Ou donn pa son pouvoir ? Ouais, moin donn siklone avèk Benoît. Siklone avèk Benoît, tu vois ? Oui. Ou gingn bon pouvoir. Ou gingn bon pouvoir. Ah oui. Mèm si le pouvoir d'asha i mont. La ki bès, i mont. Ah. Malgré le pouvoir. Mi èspèr kui zordi. Ou la di èspèr kui zordi ? Mi di mi èspèr kui, mé la avèk mon kopin la. Otan fé èspèr kui mèm la. Non, mé èspèr kui. Sa sé le poison sa. É le poison, sa va mèt sur une plancha. Oui, voilà. Sé une machine. Oui. Hein ? É sé pa shofan, sa. Voilà, voilà. É lé pli fasil ke sur la brèz ? Mé normalman, oui. Normalman, oui, parske, Julie, d'abitid, ou lé la. I fé touzour le ton, tout, hein. Julie, ou la retrouvé, ou la ni alor ? Ben, ma trouv shemin, konm... Alors, je suis au pied de la plancha et j'observe et je regarde le beau poisson qui cuit, qui grille. Sa lé apétisan. Ben, pou fé kozé mèm, é pou fé koz aou sirtou. Ben, na lontan té fo k'ou sort sa. Oui, oui, oui. Koi, koman i di sa ? Mo dèrièr. Lé intérésan, intérésan. Koz in pé. Eh, d'abitid, sé moin i fé, hein. Ben, la fé la tienne. Oh là là. Ben, lès madam fé zordi, madam. Ouais, mé nou, ni partaz, nou. Voilà. Ni partaz. Hein ? Ou lé kontan de fé pou moin, non ? Bril pa ou, hein ? Ah, bon. Parske apré, sé amoin sa va mèrdé. Pardon, pardon, madam. Nou, ni fé sa pou lékip de Kanal Austral. Big up, Kanal Austral. É la, ou lavé, ou va mèt in ti pé de sèl dési. Mé kosa ou la fé, ou la mèt dan lo poison pou la... Moin, sé pa moin la maséré, sé mésyé. Mésyé, alor, mésyé, kosa ou la mèt dan lo poison la ? Nou la mèt, nou la... Eh, Benoît, Benoît, viens aussi. Atann, sé Benoît la fé ? Benoît la fé. Moin la dikt ali. Moin la dikt ali. Vien mèt siav. Vien mèt tin, lo tin. Apré, koué la mèt ankor, mi koné pi, moin. Ah, mi koné pi. Mé Benoît, ou zoué larmonika. Benoît, ou sort. Benoît, ou zoué larmonika, ou ? Hein ? Ah, de koi ? Ah ben, in ti bout. Sa, sé ti morso, ou koné sa ? Ah ouais. É an Frans, i gingn zoué konmsa ? Ah, in ti pé, in ti pé. É Lafrik, i déranz pa zot tro, i gingn zoué konmsa mèm ? Ah non, mé sé isi, mi zoué in pé an Frans, hein. Non, laba, i fé tro fré. I fé tro fré, alor. La, sé ou la sézon de poison ? Non, té, moin, non. Benoît, Benoît, Benoît. Benoît, Benoît. Benoît, mé mi fé pa. Benoît Saint-Benoît. Sa lé noyé la, alor. Benoît Saint-Benoît. Benoît Saint-Benoît, mé ousa lé Benoît Saint-Benoît ? Benoît Saint-Benoît, ousa lé ? Ah, Benoît lé la. Ah, ousa, Benoît, Benoît. Ah oui, oui. Kosa ou la mèt dan lo, paré ke, ah, ou la sézon de poison. Oui. Kosa ou la mèt dedan ? Ma mèt lo tin. Ouais. Poiv, lorié, lo kat épis miksé, sèl, luil é siav. In bone sos, in bone sos. Lé bon, sé tou alor ? Lé bon, sé tou. É tousa, apré, ou mèt a la plancha. Ouais, a la plancha. A la plancha, hein ? É ou rogard sa, ou rogard sa. Ah, lé zoli. La, tourn ankor in ti pé. Hein ? Dan 2 minit, lé pré. Karang, karang. Lavé zis in poison lune dedan. Mé lo poison lune, o filé. O filé. Se jour-la, kan moin la rékipèr se poison-la pou Kanal Austral, nou la fé 90 kilo de poison. Par égzanp, la filmé. Lékèl fé griyé la-o, la ? Karang. Sa. Sé karang, sa. Sa, alor. Sa, pou griyé, lé méyèr. Sa, sé zoli. Sa, lé poison pou griyé. Mon ami Rogers la filmé. Mé bon. É sé la promièr foi li mont su mon bato. Li la pa été malad, li la filmé. 90 kilo de poison. Mé bon, hein, hein, sa, Aswar, li manz avèk tout nos amis sur Kanal Austral. Ouais, nout kont la. Avèk lé tomat. Nou la moitié. Parske la, ou la fé revnir lé tomat osi a la... Tomat a lay. Lay, sèl, poiv. Sé tou, solman ? Sé tou. La, i fé revnir konmsa. Koup lé tomat an dé, mèt in ti pé lay dési. An dé ou an troi, sa dépan la longèr. Sé tou alor, hein ? I lès revnir, é apré, i manz. Ah bon ? Zot va oir. Extra. É la, moin, ou na kan mèm in morso poison ki lé la, lé in pé... Non, parske li lété in pé gro. Sé lo poison lune ? Non, non, karang, lo pli gro karang. Pli gro karang. Ouais. Hein ? Donk, fo in ti pé plis de kuison. In ti pé plis de kuison. Mé la, lé kui, hein, mé la, lé kui, la. Mé mi préfèr désann in ti pé. La. Mé nou la fé sa, Jean-Claude, sé pou zot. Pou kisa, zot ? Pou zot. Kanal Austral. Ah, dakor. Mé donk, Jean-Claude Coindin, Julie, é apré, tout nos amis. Normalman, sé la soiré de monsieur Rogers. Mé Rogers, li lé pèrdi dan la foul laba. Sé nou pou la relèv. Ah, de tout fason, ou va touzour pri la relèv. Ouais. Lé sho konm la brèz. Mé nou, ni èm sa, ni èm sa, ni èm sa, ni èm lanbians, ni èm lanbians. Ah, non. Bon, alor. Eh, pou in foi, pou in foi, li la mont si mon bato. Ouais, li la mont, é lo bato la pa koulé. La pa koulé. Non, pa koulé, voilà. Li la filmé. Ou va oir bientôt. Le film. La fini oir ? Ah, ok. Ben, lé zénial, hein ? Kamarad de Saint-Benoît laba, la. Zot i èmré bien, mé zot lé tro loin. Zot lé tro loin. Gard la, li vien avèk son valiz, la. Koué, li vien avèk son valiz ? Mèm pran lavion, la. Sa va, ti kari Moris. Ah bon ? Ben, ok. Ankor bonèr pou alé, non ? Ben, sa, sa, sé in aparèy mèt la mizik dési, sa ? Oui, sa, la mizik, sa. Sa mèm, sa mèt le son pou, mèt le son pou li. Ben, konmsa, li gingn mèt la mizik dési. Sé bon. Jean-Luc. Oui. Jean-Luc Larivière. Oui. Jean-Luc Larivière, sa, sé mon, sa, sé in ot kamarad, sa. Moin la vi in trik la. Koman la vi, koman ankor, Titoine, avèk son valiz, mé kèk bann La Rényon fouy déor. Avèk son valiz. Moin la kalkil sa, mé pétèt lé pa vré osi, hein. Lé pa vré. Lé pa vré. Mé kèk La Rényon fouy déor, moin, Jean-Claude. Mes chers amis, dans 10 minutes, c'est prêt. Dans 10 minutes, c'est prêt. Mé bon. Non, parske na bonpé inpasian la. Ke laba, le bra lé kroizé, lot lé... Non, parske apré, kan le poison lé fré, sra tro machin. La, i sifi de... Voilà. Ah oui. Mé la, le... Ah, Julie, ou la fin ? Ah, té, dabitid, nou la dan télé, ou la toultan fin. Mé aswar, inkièt pa ou, Julie, na donn aou a manzé. Ah, ben, j'adore que tu me donnes à manger avec les tomates farcies. Dabitid, mi koz la fin. Ah, ouais, petit madame, bah oui, j'ai faim, voyons. Dabitid, mi koz otroman, Julie, pou... Non, mais t'inquiète pas, venant de toi, y a pas de souci, ne t'en fais pas. Mé, mi konpran anou. Son madame la, à côté de tout, la poin de problème. Mi konpran anou. Elle, i donn son consentement, lé bon. Eh, konm dernié kou, moin la mèm pa vi dan télé, la di konmsa, ou yèm amoin. Jean-Claude la mèm pa filmé. Hein ? Ah ouais. Ah bon ? Mé la, aswar, li va filmé, li, hein. Ah, mi rapèl pi. Eh, mi yèm zot tout. Mi yèm zot dé. Mi yèm zot tout. Ah. Sa sé bone ané. Bone ané, alor. Ouais. Bone ané. I avans. I avans. Un petit peu plus long, on dirait les tomates. Non, parce qu'il y a des morceaux qui sont plus grands. Non, parce qu'il a coupé trop gros le morceau de tomate. Trop gros morceau de tomate. Voilà, voilà. Fallait couper plus fin, mais maintenant c'est fait, ben, on... Ah, ouais, ben, je pensais que, ouais. J'espère que les gens vont être contents. Voilà. Moi, je suis content de les avoir préparés. Voilà. Avec mon amie, voilà, Marie. Ah ben si, je vais me servir deux fois. Pourquoi deux fois ? Parce que c'est trop bon. Son ti ri la mori, lé délicieux, rougay tomat, hein. Comme quoi, des fois, faut pas grand-chose, hein. Un petit peu la morue, de riz avec rougay tomat, on mange très bien. Ah oui, un petit peu comme papa. Rouge. L'intonation qui va avec, n'est-ce pas ? Lulu, comment ça va ? Ah oui, ben, ah, regarde, sa manzé. É piman la ? Ben, sa gouté. Sa gouté le piman, alor ? Ben, moin la fine déza gouté, mi koné koman i lé, sé bon. Ben. Ou la gout le piman ? Ah oui, bon, atann, atann, mi di aou. Atann, mi di aou. Ah oui. Piman Tiabou, non, on dirait. Piman Tiabou, non, on dirait. Ah oui. Sa va, alor ? Ouais, sa va, sa va, mé voilà. C'est bon. Le poisson sans arête, c'est comme Jésus à Nazareth. Ah, aussi, comment ? Julie, hein ? Mé mi dira pa. Jésus de Nazareth. Jésus de, hein, poisson de Nazareth. Ouais, poisson de Nazareth. Amen. Bon appétit. Allez, bon appétit, bon appétit. Merci, merci bien, bon appétit à vous. Merci. Merci. Merci Jean-Claude, merci Kanal Austral. Il y a du citron pour le poisson. Ah, moin la voir, moin. Ben, bien sûr, moin la poz lasièt. Bon appétit tout le monde. À tout à l'heure. Bon appétit, cool. Eh, la joie konmsa, té. Ah, bonne raison, explique ta joie. Ah, ben. M'exprime ma voix, ma joie. Explique ta joie. Hein ? Ma joie m'exprime. Hein ? Mé mi èspèr ke ou lé kontan, Jean-Claude. Mé lé kontan. Hein ? Moin, nou osi, nou lé kontan. Si ou lé kontan, moin kontan. Big up, Kanal Austral ! Ouais. Merci. Eh ben, silans si la tab la. Sa vé dir lé bon ? Silans konmsa. Kan i manz, aparaman, tout le moun i fé silans. Ouais. Inpékab. Tout lé bien kui, tout lé bien préparé. Rougay tomat lé bon. Lé pa tro for ? Non, pa tro for, lé bon. Lé bon. Ah, in sèl la vèrsé. In sèl la vèrsé. Ouais, bon. Ok. In sèl piman ? Ou la bien manzé ? Oui. Moin, pankor fini, mé mi manz kan mèm. La, i fé in pé tro froi, non, avèk out shapo ? Lé bon, lé bon, lé zis, lé bon. Mé Julie, Julie, koman i lé ? C'est très, très bon. C'est très bon. Bravo, cuisinier. É apré, i fé tout la bone ané. Franchement, ouais, c'était bon. Apré, i fé tout la bone ané. Alor, Roger, sa la bien manzé ? Oui, sa va, sa va, inpékab. Sa va ? Sé inpékab, alor, oui, voilà. Hein ? Lé bon, alor. Mé Alix, pou manzé, hein. Super, super. É le bone ané la, pa sa, lané 2019, lès pasé. La fin lané 2019, parske lé ankor tro to. Sé lémision début janvier, sa. Bon, nou artrouv la proshèn foi, alor. Ousa, ousa, ousa ? Merci à Jean-Claude Coinda et à Julie. Kanal Austral. Voilà, la fini. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.